Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри студияҕа Эдуард Рудых. Мэҥэ Хаҥаластааҕы үрүҥ илгэни дэлэтэр Чүүйэ муниципальнай тэрилтэ саҥа кирбиилэргэ тахсар. Тааттаҕа Мандар түһүлгэтэ диэн республикатааҕы бэһис научнай конференция буола турар. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар литература сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Ил Түмэн сир сыһыаннаһыыларыгар экологияҕа уонна айылҕа ресурсаларыгар бастайааннай кэмитиэтигэр Союз икки ракета туһунан общественнай дьүүллэһиилэр түмүктэрин таһаардылар. Санатан эттэххэ, быйыл үлэҕэ киирэр Восточнай космодромтан бастакынан көтүөхтээх ракета Саха сирин үрдүнэн ааһыахтаах. Маныаха ракета тобоҕо үс улууска, Алдаҥҥа, Өлүөхүмэҕэ, Бүлүүгэ түһүөхтээхтэр. Бу оройуоннарга ааспыт сыл устата бу тобохтор айылҕаҕа киһиэхэ дьайыытын туһунан общественнай көрсүһүүлэр буоллулар. Манна биир үксүн нэһилиэнньэ тулалыыр эйгэ туругар долгуйарын биллэрдэ. Парламентарийдар дьүүллэһиилэр түмүктэрин үөрэтэн Федеральнай космическай агентствоҕа бу сыл ыам ыйыгар диэри ракета көтөр трассатыгар итиэннэ тобохтор түһэр сирдэригэр куттал суоһаабатыгар туох-ханнык техническэй миэрэ оҥоһулларын былаанын көрдөрөрүгэр эттилэр. Тыа хаһаайыстыбата тыйыс тымныылаах Саха сиригэр тыын боппуруос, билигин бэйэ оҥорон таһаарар продукцията ирдэнэр кэмигэр натуральнай иҥэмтэлээх үүтү үрүлүтэр суруктаах үлэлиир Мэҥэ Хаҥаластааҕы Чүүйэ муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүүйэ бөһүөлэгин аттыгар үлэлии турар сүөһү көрөр комплекс билиҥҥи кэмҥэ муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ кубулутуллан ааспыт сыл бүтүөҕүттэн бу тэрилтэни атаҕар туруорар үлэ ыытыллар. Биллэрин курдук, баараҕай тутуулаах комплекс иккис сылын гааһа суох кыстаата. Онон саҥа салайааччы Святослав Кириллин иннигэр турар сүрүн ирдэбиллэртэн биирдэстэрэ буолар. Мин кэлэрбэр булаан 4-5 киилэни олороллор да. Той сиилэспитин аһыллыбакка турдаажыбатта. Комбикорм хуата билин булаана этини баатан хааччыйамыта 10 киилэҕэ таһаардым. 10 кило курдукка, конечно, кыра. Биһи курдук, биһи же курдук сүөһүлэр булаан холор бүлүүгэ 10 аҕыстыныым билин уже олоролор хаҥа төрөөбүт. Максимально былааммыт олоҕо сүдэ туолаана 10 16 ыйын килэҕэ быйыл таһаардахпытына үчүгэй кыайыы буолуо тоҕо диэтэххэ били сүөһүлэрбит ырыгаттара эбэт буолар. Салайааччыны ааҕан туран 12 үлэһиттээх комплекска билиҥҥи кэмҥэ 179 төбө Алтайтан кэлбит кыһыл истиэп боруодата ынах баар. Бу кэмҥэ төрөөбүт ынаҕа 32, ыанар ынаҕа 34. Үүт ылыытын үрдэтэр сыаллаах саҥа сылтан ыанар ынахтарга эбии сиилэс уонна комбикорм бэриллэр буолуоҕуттан ыам икки төгүл кэриҥэ үрдээбит. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр бастакы суортаах үүтү автоматизированнай ньыманан ыыр ферма аҕыйах. Онтон маннааҕы үүтүнэн Дьокуускай куоракка үлэлэрин саҕалаабыт үүт автоматтара хааччыллаллар. Үлэтин саҕалыаҕыттан үгүс ыарахаттары көрсүбүт комплекс иннигэр элбэх өрүттээх үлэ соруктара тураллар. Ол иһигэр ынах үүтэ тылыгар дииллэринии үрдүк хаачыстыбалаах аһынан хааччылларга кормовой базаны тэринии, ууну, ынах сааҕын таһыы, Трассаттан киирэр суолу саас-күһүн алдьаммат гына оҥоруу, саҥа төрүөх ньирэйдэри иитэн, ынах ахсаанын элбэтэн рентабельноска тахсыы, онтон сиэттэрэн үлэһиттэр хамнастарын үрдэтии. Орто хамнас биһиэхэ 17 тыһыынча курдук кыра. Ол гынан баран биһи бу үлэни кытта привязкаламмыт хайыыбыт. Холобура биирдин ахтан төһөнөн элбэҕи ыыбыттаана оччонон ыанньыксыт, скотник уонна обслуживающий үлэһиттэр хамнастара үрдээн иһиэхтээх. Производство харгыһа суох үлэлиирин ситиһэргэ Чүүйэ муниципальнай унитарнай предприятие түөрт квартиралаах дьиэ тутан үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Иҥэмтэлээх, олохтоох үүт элбиирин туһугар күннэтэ туруулаһар дьоммутугар ситиһиилэри баҕарыаҕын. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Ханна үлэлии барыахха ханнык үлэ миэстэтэ баарый? Бу ыйытыыларга чопчу хоруйу педагогическай үөрэҕи бүтэрээри сылдьар эдэр дьон бүгүн дьаарбаҥкаҕа иһиттилэр. Педагогическай дьаарбаҥканы үөрэх министерствота Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта сыллата ыыталлар. Тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт сырытта. Аммаҕа физика учууталын ыҥыраллар, Өлүөхүмэлэр психологы көрдүүллэр. Ити да туоһулуур, педагог идэтэ ирдэбиллээх. Онуоха үлэ миэстэтин буларга, ону таба тайанарга педагогическай үөрэхтээһин дьаарбаҥката саамай тоҕоостоох. Барар сирим уже биллэр дии курдук. Аммаҕа барытаатым маннык туох идэлэр баалларын көрө истэ кэллим. Педагогическай дьаарбаҥка бу үөрэх министерствотын уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кыттыгас тэрээһиннэриттэн биир көдьүүстээхтэрэ. Бүгүҥҥү педагогическай үлэ миэстэтин дьаарбаҥкатыгар 34 улуустан уонна Дьокуускай куорат бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылаллар. Аны билигин ити 800-тэн тахса үлэ миэстэтин ырытар буоллахха, итинтэн 179-һа иитээччи дуоһунаһа эбит. Нуучча тылын уонна литературатын учууталлара, английскай тыл учууталлара, физика, химия, биология уонна детсадтарга музыкальнай куруһуок халайааччыларын идэлээхтэрэ, спростаахтар диэн диэххэ. Билигин дойду үрдүнэн педагогическай үөрэхтээһини өйөөһүн концепцията оҥоһуллар. Дьонуоха магистр степеннээх учууталга биитэр иитээччигэ хамнаһын үрдэтии боппуруоһа кытта көтөҕүллэр. Ол иһин маннааҕы университет магистратураны кэҥэтэр соруктаах. Холобур, куораты кытта 100 магистр диэн проегы былырыыҥҥыттан илии баттааммыт киллэрэн үллэтэ сылдьабыт. Маны таһынан оттон билигин улуустартан эҥинтэн учуутал да буоллун, детсад баспата иитээччилэрэ да буоллуннар, кинилэр бу магистратураҕа киирэн үөрэниэхтэр, үлэлии да сылдьан үөрэниэхтэринэ. Биллэн туран, үрдүк үөрэхтээх үлэһити ханна да үөрэ көрсөллөр. Ордук хотугу сиргэ. Анаабыр улууһугар английскай тылын, музыка учууталлара уонна психологтар суохтар. Онтон өскөтүн эдэр киһи тиийдэҕинэ, төһө кыалларынан бары условияны олохтууллар. Бастаан тиийэллэригэр стимулирование өттүттэн молодой специалистэргэ уонну тыһыынча ыһыл аҥара бэриллэр. Онтон хамнастара биһиги оскуолабытыгар 30-35 тыһыынча молодой специалистка хамнастаах буолаллар. Холобура, психолога оннук көрдүүбүт. Үрдүк хамнас уонна дьиэ-уот билиҥҥи ыччат итинтэн иҥнэн биир үксүн тыа сиригэр дьулуспат. Ол гынан баран харчы харчытынан дьиҥ иһиттэн идэни сөбүлээһин ол саамай сүрүнэ диир ыччат эмиэ баар. Мин хамнаһын наһаа итаачым аҕа. Таһым бир эдэр специалист буолам диye ол иһин опыт работы суох ол иһин. Главное самосовершенствование курдук хим бир бэҕин үлэҕэ көрдөрүөхтээх былаан хайдах киһи буоларгын иһин. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн студеннар үлэ буллулар. Онтон тэрилтэ кэккэтэ саҥа үлэһитинэн хаҥыаҕа. Даҕатан эттэххэ, сыл аайы педагогическай дьаарбаҥка түмүгүнэн 600 эдэр киһи үлэ миэстэтинэн хааччыллар. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бэрт былыргыттан күн бүгүҥҥэ диэри Таатта Баайаҕатын сиригэр-уотугар маһы хаамтара тимири ыллатар уран уус дьон уутуйан үөскүүр. Бу үйэҕэ үгүс киһи Баайаҕаны тимир ууһа ойууһут Борис Неустроев Мандар Уус аатынан сирэйдээн билэр. Манна Мандар түһүлгэтэ диэн республикатааҕы бэһис научнай конференция буола турар. Мандар кыһата тэриллэн үлэлиэҕиттэн үтүө дьайыыта көстөн, онтон тэптэн бастакы Мандар түһүлгэтэ 2007 сылга сүрэхтэммитэ. Бу оҕолор үксүлэрэ биһиги кистэлэн санаабыт, кинилэр лидер буолан, лидер буолан инники саха норуотун сирдиир, күөртүүр дьоннор буолуохтара диэн. Мандар Уус олоҕо, айар үлэтэ, культурология, этнография барыта алта хайысханан барбыт ааҕыыларга Чурапчы, Таатта, Мэҥэ, Томпо улуустарыттан, Дьокуускайтан сүүсчэкэ санааларын сааһылаан этэр чобуо оҕо кытынна. Мандар ууһу хаҥа көрөбүн. Кинигэ телевизорга көрөөччүм. Мандар уус бэйэтэ үчүгэй. Уонна өйдөөх. Онтон Айыы кыһатыттан Рустам Каженкин бүтүн биир кылааһа бэлэмнээн аҕалбыт. Оҕо манныкка кыттан бэйэтин бэйэтин арынар бастатын туран бэйэтин санаатын үллэстэр буолар, атын оҕолор үлэлэрин истэр буолар. Биир үксүн университет преподавателлэриттэн састааптаах экспертнэй хамыыһыйа хас биирдии чинчийиини болҕойон сыана быстылар, сүбэ биэрдилэр. Кэнэҕэски конференцияларга уонна күһүн буолуохтаах, куоракка буолуохтаах студеннарга уонна аспираннарга конференцияҕа сахатылын булгуччу киллэриэххэ диэн. Оҕо кэлиитэ, оҕо кыттыыта үрдүк. Уонна бу баайаҕа оҕолоро бэйэлэрэ атын оҕолор тугу кэпсииллэрин ипсииллэрин истэн, өйдөрө-санаалара кэҥээн, бэйэбитигэр туһата туох да харабаһа. Бу үтүөнү эрэ түстүүр, кэрэни эрэ кэрэһэлиир, киһи киһитэ буоларга тирэх буолар ааҕыылар кыттыылаахтара Мандар Уустан алгыс ылан, салгыы айарга-тутарга кынат үүннэрдилэр. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх политехническай оскуолатыгар литература сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Үөрэнээччилэр саха, нуучча, омук айымньыларынан дьоруойдары тилиннэрэн көрдөрдүлэр. Тэрээһиҥҥэ Ньургуяна Егорова сырытта. Тэрээһиҥҥэ алтыстан 11 кылааскалы үөрэнээччилэр көхтөөх кыттыыны ыллылар. Билиҥҥи социальнай ситим компьютернай оонньуу сайдан турар кэмигэр оҕоҕо кинигэни ааҕыыга интэриэһин сүтэрбэт туһуттан оскуолаҕа кылаас таһынан ааҕыыга улахан болҕомто ууруллар. Александр Сергеевич Пушкин, Ахматова буолан оҕолор бэйэлэрэ таҥнан тахсан, кинилэр хоһооннорун, кинилэр ааттарыттан тыл эттилэр. Уонна айымньылар геройдарын тилиннэрэммит оҕолору ити таҥнан көстүүм кэтэн тахсан көһүннүлэр. Манна бааллар Бүөтүр уонна Мыычаар, учуутал Алаасап, Хачыгыр, Наташа Ростова уонна Андрей Болконскай, маастар уонна Маргарита, Ромео уонна Джульетта, Шерлок Холмс уонна Ватсон, онтон да атын биллэр айымньылар дьоруойдара таҕыстылар. Хачыгыр диэн кэпсээҥҥэ дьадаҥы уол туһунан кэпсэнэр. Ийэтэ туох хараҕа көрбөт, аҕата туох буолаары атаҕын өлөрөр, ону хааммат буолар. Ону оҕо туох ыарахан туох олоҕу кэпсэнэр. Шерлок Холмс туһунан сериалы көрбүтүм. Уна үчүгэй баай персонаж. Интересный, элбэх баҕайы билэр. Үчталы миэхэ эппитэ. Доктор Ватсон бол, эн доктор Ватсоҥҥа майгынныгын аҕай диир. Онно мин бэйэм бу сөбүлээтим аҕай бу концерты. Оҕолор кинигэни соччо аахпаппыт диэн билинэллэр. Ордук интэриэс английскай суруйааччыларга бэлиэтэнэр эбит. Мары сэргэ киинэни көрбүттээҕэр кинигэтин аахпыт ордук диир оҕолор эмиэ бааллар. Бу курдук бэрт интэриэһинэйдик көстүүм кэтэн, хоһоон этэн, оһуохайдаан иккис оскуола литература сылын көрүстэ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Хас нэдиэлэ ахсын тахсар Улуу Кыайыы сэттион сылыгар ананар рубрикабытыгар бүгүн Намтан Кыайыны уһансыбыт буойун Анисим Федоров туһунан. Ыраас халлааҥҥа өрө харбаспыт баараҕай хатыҥнар сылтан сыл иллээх сир сүмэтин иҥэрэн, син эмиэ дьон курдук устар олох сүүрүгэр суол хаалларардыы намылыһа үүнэллэр. Мас эмиэ киһи курдук, силистэнэн-мутуктанан сорох сиргэ чэрдийэн, ураты дьылга эмискэ өрө тахсан, сорох кэмҥэ уларыйбакка олох олорор эбээт. Бу Нам киинигэр турар дьиэ тиэргэнин үтүө өйдөбүлүн, аҕаларыттан хаалбыт хатыҥ маһы халыҥ аймах Федоровтар ураты харыстыыллар. Сэрии обургу уодаһыннаах сыла кими таарыйбатаҕа баарай? Ханнык ыалга ыар сүгэһэр буолан күн бүгүҥҥэ диэри кэлсибэтэҕэ буолуой? Ол эрэн бу кыайыы, бу көҥүл хас биирдии ыалга араастаан сыаналанар. Кыайыы рубриката биһиги биэриибитигэр тахсыбытыгар тутатына Анастасиябын эһэм туһунан кэпсиирдээхпин диэн Нам сириттэн эрийбиттэрэ. Бу уоттаах толооҥҥо адьырҕа өстөөҕү утары буойуннуу кыргыһан, эйэлээх олоҕу уһансыбыт үтүө киһи Анисим Матвеевич Федоров туһунан кини сиэннэрин кэпсээнин болҕойуоххайыҥ. Мин хос эһээм Федоров Анисим Матвеевич 1919 сыллаахха төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Атамай нэһилиэгэр ааспыта. Түөрт кылаас үөрэхтээх сытыы-хотуу эдэр киһи сэрии иннинэ нолуок ааҕынынан таһаарылаахтык үлэлии сылдьан, сэрии буолбута биир сылыгар дойдутун туһугар туруулаһа барарга быһаарынар. Уонна 1942 сыллаахха бэс ыйын 15 күнүгэр буулдьа ыйылыыр миинэ иһиирэр уот угаайыга аттанар. Кэнники сылларга сэрии туһунан сиһилии бу курдук бэйэтэ кэпсиирин оҕолоро булан, бэйэлэрэ архыып оҥостубут видеоларыгар көрүөххэйиҥ. Сорохпутун илин, сорохпутун арҕаа. Ол саҕана арҕаа илин диэн өссө быһааран билбэттэр этибит быһыыта. Киэһэ хараҥаҕа мээнэ үллэктээн кээспиттэрэ. Онно мин арҕаа барарга түбэһэн хаалбыт этим. Маай чугаһын саҕана кимиэхэ Москва таһыгар аҕалбыттара. Ол аҕаланнар Эмиэ айах хоннорон бараннар Курскай туга диэн ааттааннар. Онно ол кэпсэтэллэрин иһиттэххэ улахан сэрии илэһэр сир, улаханнык кыргыс буолар сирэ диэн кэпсэтэллэр этэ. Онно иһинэн аста сэриигэ араас барыта өлүү-сүтүү, аанньы буолуу Оннук-маннык оһол-моһол туох да буоллай. Ону киһи биһи ааҕан сиппэт дьыалабыт буоллаҕа буолуо. Кёнигсбергэ тиийэ сэриилэспит саха сатабыллаах саллаата сэрииттэн 1946 сыл от ыйын 15 күнүгэр түөһүгэр мэтээл килбиэннээх Курскай доҕойуттан хаалбыт эчэйиилээх дойдутугар эргиллэн кэлэр. Дьэ уонна айгыраабыт дойдутун бөҕөргөтүүгэ умса түһэн сайдыы туһугар туруулаһар. Туох баар кыра чоппуускатыттан, кууруссатыттан, ытыттан барыта биһиэхэ баар этэ. Хаас-куус оччолортон олох кыра эрдэхпититтэн олбуорга баар. Киһи кута-сүрэ тохтуур олбуордаах этибит. Тюрдан сэттэ сыллаахха олоҕун аргыһын Мария Фомичнаны көрсөн ыал буолан, аҕыс оҕоҕо күн сирин бэлэхтииллэр. Барыларын үөрэхтээн, үлэһит үтүөтэ буолалларын ситиһэллэр. Бочуоттаах сынньалаҥҥа толордоллор сиэн көрсөн Федоровтар кэнчээрилэрэ кэскиллээх буолалларыгар бүтэһик күннэригэр диэри сүрүн кылааттарын киллэрэллэр. Паапабын булан наһаа улахан киһи улахан баҕайы бу билигин оннук уҥуохтаах киһи аҕыйах. Били туруой баҕайы оскуолаайын барарга сиэттиһэргэ илиим кыып-кыра кимилиитигэр киирэн хаалар. Маамам булаана наар сып-сылаас илиилээх диэн өйдүүбүн. Улахан сиэн буламмын атаах соҕус этим. Наар бултуу, балыктыы дьэ сылдьар буолар. Окко матасыыкылынан кэлээскэ олордон баран оттуу дьэ барарт. Сэрии бүппүтэ 70 сыла. Бу бүтүн киһи үйэтэ сыыппара Федоровтары ол уодаһыннаах кэм суолтатыттан тэйиппэт, умнууга хаалларбат. Эт атаҕынан өстөөҕү киэр илгибит, хааннаах халабырдьыттан дойдутун босхолообут аан дархан аҕаларын Анисим Матвеевич Федоров үтүө аатын үйэтитиигэ кини оҕолоро, сиэннэрэ быйыл үгүс былааннаахтарын кэпсииллэр. Былааммыт элбэх, бу сылга 70 Сыла буолан, юбилейдаах сыл буолан, ону бэйэбит даҕаны бу кинигэ таһаараары сылдьабыт, диска да оҥороору сылдьабыт. Билигин буоллаҕына биһи материал хомуйаммыт бу Кыайыы 70 сылынан сибээстээммит, оттон кинигэ таһаараары сылдьабыт. Оннуттан үлэ-хамнас бара турар. Ыччат дьон ыраас олох туһугар охсуһарын, ол ыар сыллары өйдөбүл оҥосторун тухары бары кэккэлэһэ үүммүт хатыннар сырдык халлааҥҥа харбаһа үүнүөхтэрэ, кэнчээри кэскил тэриниэхтэрэ турдаҕа. Онтон бу олоххо үтүө өҥөлөөх дьон аата салгыҥҥа сайҕаммакка, ыччатын сүрэҕэр хаалыаҕа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.